ʻIa ora na Antoine, mai te mea ra ʻāhuehueraʻa teie e ʻitehia ra i teie mahana, e aha te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? Parau mātāmua, māuruuru iā ʻoe Hiti FM, te haereraʻa mai iāʻu, tē haʻamāuruuru i te huiraʻatira o tō tātou ʻoire, e tō rāpae, tē faʻaroʻo mai ra iā Antoine Rua, ʻia paraparau atu, i roto i te ʻāfata rātio nō Hiti FM. E parau mau, ʻāhuehueraʻa rahi teie i tupu i te fare ʻoire, nō te mea, ʻua māere vau i teie mahana, e terā mai te ʻapi parau i mua iāʻu i tārimaraʻahia nā te tāvana, tē tātarahia ra tōʻu tiʻaraʻa mana, ʻeiaha te tiʻaraʻa mono tāvana, tiʻaraʻa nō te haʻamanaraʻa i te mau pāpē tīvira, e ʻua tātarahia nāna. E parau mau, e tiʻamāraʻa tō te tāvana, nehenehe hoʻi ʻōna e tātara. ʻAita vau e fifi ra, nehenehe hoʻi ʻōna e tātara. E faʻatura roa tāna faʻanahoraʻa, nō te mea, teie mahana, ʻōna te tāvana ʻoire o Punaʻauia. Tē faʻatura ra vau. Mea, e hiti mau atoʻa ra, māere ra vau. E aha te tumu ʻua ʻite ʻoe? ʻEia, ʻua ʻite ʻoe i te tumu, e tumu rahi, ā? E tumu rahi. Tāʻu rā i ʻite maitaʻi i teie mahana, mai te matahiti 2008, tomo mai vau i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire o Punaʻauia, mea nā roto mai vau iā Roni Tumahai. Ā? Nā roto mai vau iā Roni Tumahai, te tomoraʻa mai roto. Te haereraʻa mai roto, e parau rahi tāʻu e parau i te huiraʻatira i te uʻi ʻāpī. ʻIa tomo mai vau i roto, e tāvini vau iā ʻoutou e haʻapaʻo e mahana ʻoutou i tō ʻoutou hinaʻaro hoʻi ʻia oti. Mea tē tāvini noa ra, ʻua tāvini noa ra, ʻua tae roa mai te mahana, te parau nō te uʻi ʻāpī o Punaʻauia. E mea rahi te vāhi, mea rahi te tāpura ʻohipa, tāʻu i faʻanaho mai. Nō te uʻi ʻāpī o Punaʻauia. ʻUa ʻitehia. E parau nō tāua i terā tāpura ʻohipa rahi, peu nō te haʻaputuputuraʻa, tāhōʻēraʻa, te uʻi ʻāpī atoʻa o Punaʻauia, nō terā ʻōtiʻa ʻoire, terā ʻōtiʻa ʻoire, terā ʻōtiʻa ʻoire, teie mahana ʻua hōʻē atoʻa te uʻi ʻāpī o Punaʻauia, ʻaita e tupu faʻahou ra te peʻapeʻa i roto iā rātou. Mea, ʻua faʻanahohia te tāpura ʻohipa mai te tuʻeraʻa pōpō i roto i te fare tūʻaro, te peiraʻa pōpō, te taoraraʻa pōpō, te hoeraʻa vaʻa, te parau nō te hororaʻa nā te mouʻa, parau nō te faʻanahoraʻa, parau nō te tāpura, nō te motoraʻa, ʻāfaʻi mai te parau hui ʻāpī nō terā mau tāpura pauroa, e vai atu ra, ʻāfaʻi ia rātou te parau motu. ʻUa ʻāfaʻi e Huahine i Toʻomoa, ʻua ʻāfaʻihia i Raʻiātea, ʻua ʻāfaʻihia i Niu Terani, Niu Terani, ʻua ʻāfaʻihia i Numea, nō hoʻi noa mai ra mātou nā Numea. ʻUa reva atu mātou i Numea, ʻua ʻāfaʻihia atu te uʻi ʻāpī i Numea, nō te fārereiraʻa i roto i terā fārereiraʻa, i roto i terā fārereiraʻa nō te parau ʻoire, terā e maha ʻoire, mau manuia maitaʻi teie mahana, ʻua hoʻi mai mātou e te rē, ʻua haruhia mai te rē nā Punaʻauia. Nō reira teie mahana, ʻua hiti mātou. ʻAita e manaʻo ra, Antoine, te paʻi rahiraʻa uʻi ʻāpī i muri mai iā ʻoe, ʻaita ʻoe e manaʻo e fāriri atoʻa rātou? ʻUa ʻite ʻoe. Tōʻu iho nei manaʻo, ʻoia, tē fāriri ra i teie mahana. Tē fāriri, tē tāmarū ra vau iā rātou. Parauparau noa mai ra rātou. ʻAita, tē haere roa atu nei te faʻanahoraʻa, e pūai roa. Hinaʻaro rā vau, nā ʻoe e uiui atu iā rātou. ʻAnanei. Te poroʻi ra nā ʻoe. Poroʻi ra nā ʻoe, te poroʻi ra vau te Hiti Mahuta, te papier, te reta parau i tae mai mua iāʻu te poʻipoʻi. Niuniuraʻahia mai ʻua haere mai te, ʻua haere atu ai te, ʻua haere atu ai te, mea ʻataʻata. ʻAita ʻoe i riri. Faʻatura roa, faʻatura roa, mea, faʻanahoraʻa a te tāvana. ʻAita ʻoe rātou i riri, parauhia mai, e aha tō manaʻo, mea, nā ʻō atu roa, nā ʻō mai te popaʻā e ni chaud ni froid. ʻUa rave mai vau. Faʻatura roa, ʻaita ʻoe mea, mea ʻeiaha rā moʻehia, mea nā roto mai vau iā Roni Tumahai. E rave vau tāʻu tāpura ʻohipa i roto iā Roni Tumahai, haere roa i te mea hopeʻa roa. ʻIa hope. Māuruuru maitaʻi Antoine.